I pahtawi ziahziah Topa in ah ama lungkimna, ama angvanna le ama ompihna, hopihna a thakin nang le na innkuan sungah teci hong musak ngiat ta hen. Khai le guai, nakpi takin ah lungdam hi hang. Biakinn ah kimu khawmin, Topa min pahtawi khawmin, i khutte bengin, i khete likto in, khaito in, Pasian min phatin i awte i suahkhiat theih pen i Topa kiang pan hong pai i thupha lian mahmah khat hi mawk hi. Dengin ah siapa nong gen mah bangin ah i naute pawlkhat zong dam lo in ah, nungsung tengin ah zato a tung tawh ahi zongin, inn ah a kibawl tawh a lum tawh ahi zongin ah i om kei a, ahi zong tun a neu a lian Topan biakinn hong tungsak ngiat hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Hong kikhawm zo nai lo, a dam nai lo mite, Topa Pasian a thawhkik vangliatna tawh hong damsak henla, a liam mah hangin damna ngah ngiat ta uh hen. Khai le guai, nuam hi hang. Kei zong nungsung tengin ah na dam lo ken kal khat bang mate, kal khat sung Sani ni in ah, Monday ni panin kipanin Sani ni biakinn ka na pai kik zo a, ni nga sung bang lum in ah dam lo in ah om kei mah leng, Topa in ah biakinn teng tungsakin ama min hong phatsak kik hi. Ka ci thak ahih manin ah hong suah mahmah tak ciangin kikhuat in ah lu pan khep dong bang mate, ton velval kei khat vei cianga kiom thei lo, khuat cih taka khuat khuat leng nak nop lua hi zen ahi ve. A tua khit tak cia bawk neinai san neinai in ah mate. In i kikhuat khuat sang Topa min phat a i khut khawng i laplap nuam zaw hi. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Khe khawng thaksa lua, khe nuai khawng khuat nuam a i khai toto sanga, i nung khawng a i hi cih zel sanga, Topa min phat a i dian ziahziah pen nakpi taka a nuam zaw hi ve aw. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai sin aw le. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah. I lungdamna hi mawk hi, Topa hong piak thupha hi ven. Lungdam i kohkoh takte maw, ei leiba a loh loh i ve. Pasian nang cidamna hong pia khinta, na ngahsa hanga lungdam na koh pen leiba a loh loh, nang a ngah khin. Praise the Lord. Tua ciah hih nuntakna i cih pen i lei theih mawk hi lo. Sum tawh a lei nuamte nong lei thei bek kei. Michael Jackson bang kum 150 nuntak sawm nak hauh lo ke. Sum le pai nei lo ke. Siavuante sagih bangin vel den ke. Ahi hang kum 50 bek nungta hi mawk ahi ve. Mihingte sum le paite nong hunkhia zo tuan kei, ute naute. I nat takte zato pai in a sum deih hanga, siavuan siamahte nong bawl a nuam tuam in a dam zel mah hi hang. Ahi zong nuntakna taktak tuate nong honkhia zo lo mawk hi. Tua ahih manin na dam lai-in, na nuntak lai-in Pasian bia a, ama maipha zong a, ama ading na kiza theih pen hamphat cihtak a hampha na hi hi. Amen. Lawm aw, na hamphat lam kitelin ci-in ah na lawmnu na lawmpa na hopih inla, na maitai siusiau ding hi teh. Praise the Lord. Satan in ah eite pen nung in ah khangno hun ah ka gen mah bangin i lungdamna, i suahtak ding, i kipak ding, Jesu hangin lungdam in ah leitung haksatnate nong zo loin i nuihnuih ding khawng hong haza lua in thu le la tampi tawh hong encip nuam thei hi. Pasian tanu tatkheh Jesu sisan tawh a kileisa Pasian tanu ka hi, Pasian tapa ka hi ci inla, Satan hong khemnate kizosak kei ngiat in. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Malaysia kum 10 val a om taten khut hong lam dih ve ua le. Malaysia tun zawh kum 10 a val tate. Praise the Lord. Tampi mah pha hang ei. Halleluiah. Amen. Na khe kik vo le lungdam lua. Kum 10 ciangciang teng. Kei zong kum 10 a pha hi ta zen ing ei. Ka lai sai mawk peuhmah. Kum 10. Kum 7, kum 8 gual pawl. Sai ve. Kum 9 pawl, na khut hong lam sin ua le. Ka lai sai. Kum 3 pan kum 5 kikal. Zeze, nai ve. Kum 3 pan ka, nemno nang lap hun sim a na lam den ke. Lawm ngiat hi ve ci naw. Pasian min phat khawng i gen nak le lawp ngiat, khut na lamlam hi mawk ahi ve. Topa in ah na khut lapna hangin a hehpihna khut hong zan henla, pasal a a hoih mahmah amah itin a zahtak ding, a zi itin a khual ding, a hehpih ding pasal hoih Topa in hong pia hen aw. Thupha khat a ngah pah hi ciang na khut laplapna hanga. Halleluiah. Zi hoih pasal hoih cih pen i nungak tangval lai-ah khut lam a Topa maipha i zon ding mah hi. I neih khit khawng takte Topa kisik tak i ngei hi sang a hoih zong pia ve cih khawng ding hi nawn lo a. Halleluiah. Praise the Lord. Tua tawh i lungkim theih mahmah nading thu i ngenin Topa maipha i zon ding hi ta hi. Tua ahih manin nungak tangval laiten khut lam a na khe hong singkhia a, na awte suahkhia a, na nungak tangval lai-in na zi na pasal ding, na lunggulh mahmah a hoih na deih bang hong pian theih na ngah theih nading Topa maipha na zonzon kul hi. Pasian kammal Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, inn le lo, neih le lam, ngun le kham i cihte nu le pate tung panin a kiluah a, ahi zong zi hoih le pasal hoih a cih pen Pasian bekin pia thei hi ci mawk hi. Na kisap mahmah nungak tangvalten, na kisap mahmah uh zi hoih pasal hoih pen Pasian bekin hong pia thei ahih lam nakpi takin phawk un. Zan thapai na zan a ka lai na khak kei hang lem lo sei ahi ve. Lem lo la vang lak leh mate. Zan thapai a ka zan hahpih i mawk ahi ve. Khasum bang zahzah sanga na bei kei a, a zian tampi na sun hangin Topan nang a ding hi kei a cih nak leh a lem lo hi lel ahi ve. Lem lo. Tua ahih tak cianga nungak tangval lai khawnga midang tungah zi ding hi lo, pasal ding hi lo ngeite tunga sum na beibei loh nadinga Topa maipha zongzong in, halleluiah. Na hun na mawk beibei loh nadinga Topa maipha zongzong lecin Pasian in a hoih pen mang pia ding hi. Amen. Hong tung thakte le kum 1 panin kum 3 gual kikal Malaysia tun zawhten khut hong lam sin ua le i om kha hia? Hong tung thakthak zong om hi viang maw? Ei teng lakah om lo se ia le. Ka lai sai ei pawl bel a pai ziahziah leng ziahziah thei vive tai ve maw? Ka lai lungdam huai ei. Khat veivei tak ciangin ah i nuntakna sungah Malaysia kei lah a om suak ding hi peuhmah lo ing a, mate, gam thum mah a lunggulh hi ing a, Australia khawng a diakah ei Zomite bang hileh i utna penpen USA le Australia hi pen hi ven maw? Tua khit takteh a zomah Canada ci hi pian ahi ve. Japan bang gen kha le hang bel tangtel sih tan bang a bang nuam hi ve. Mate, Japan bang peuhmah ka lai, ka lai ci hi maw? Tawng Korea khawng zong ki-ut lo lo hi na. Ka Chinte le ka Yinte bel Tawng Korea khawngah tampi amau na leng khin uh in. In Thai khawng pana maw? In ei mi bel tua dan in ah i theih lian zong om tak nai kei in. Ci hi na. I vision ahi zongin i thungetna, i lungtup, i lunggulh pen tua na hi ahi ve. Pawlkhat ten bel sum thalawh mengmeng dingin khol dingin ah inn lamah ciah ding ahi zongin, a diakah tu lamtak ciang i Kawlgam buaina hong veng thei mahmah lo. Tun bang nunga inn lam ka hopih leh internet lai a la dinga tua Pasian in hong piak, ka inn lam thak uh ci ni na, tua tungah a that khu khat zana tut theih nading bawl kai ve uh a. A tua i tung pana sikkang tunga ka kahto uh ci ahi ve. Ka ni neute un ah zana a phone sum la tam bei lo mahmah i cianga tua sikkang tunga ka kahto, nungak pawlkhat zong na pai hi lai ahi ve. Inn lamah ten hopih leh tu laitak a sang na lam pan hopih hi na, hoihtak na dawng un la. Amen. Message etsan dingin ah nusia ziau cih khawng na koih peuhmah kei un. Kiate bang pen online pan hopih ding uh ahih leh sikkang tunga kahto a kiho hi zenza mai ve. Pawlkhat bang paden pau a ding veuvau zezen mate. I Kawlgam, i gam dinmun pen hi na. Lai ngah lo kei maw kaih tak cianga phone sum kithun in i hopih leh nidang bang phawk ciaicuai a om kei ve maw? Sum tampipi bei mawk in ah. Ute naute, nungak tangvalte ahi zongin, ahi tengah nu le pa dam laite na zong, i unau a dam laite na zong, i nu i pate i cih pen hopihpih ding hi hang. Sum le pai tampipi na khak zawh pah kei leh zong na aw zasak lecin amau a lung uh nuam ahi ve. Maw, en online khawng pen a kizang thei tawntung ding sakha i ve. Na hi peuhmah lo, na hi peuhmah lo. Tua ahih manin a hun hoih lai in ah Pasian maipha zong ding hang a, a hun hoih lai mah in, hun pha Topa'n hong piak lai mah in, innkuanpihte tawh hun lak khawng nakpi takin limtakin i zat ding thupi hi. Amen. Sum na khak ding khawng ciang bekin hopih kei in. Praise the Lord. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei bang ka pi hopih zalzel in ah, tu sung teng bang lai ngah lo ahih tak ciangin, phone sum thun in hopih in, ka laisaipi na gen nop mahmah teng hong gen inla, hi zenzen ahi ve. Kihopih nuam zel ahih tak ciangin, minute 3 khawng, minute 5 khawng a hon khat bei ziauziau ta mate. Tua sungin ah nunga ka zi birthday hi in ah, ni 4 ni. Kum 10 cih ka gen leh zi neih zawh bang kum 4 le lang a pha na hi mawk in ah, Malaysia ah Topa'n thupha hong pia in ah, kum 10 sungah ama birthday a tun nak leh kiten zawh kum langta a birthday ni lianlian a ci ngaih tak ciangin, hi in nung in ah kum 4 le lang a lawmte pawlkhat in zong birthday cake khawng bawlsak in ah, hi in ko an lah uan man lo, Topa thupha tawh man lah lo, amah sangte meeting ci, ko lah siapa tawh vak in ah, tua ni Sia Hau dam lo in ah, mate, amah nong zui thei lo, amah dam lohna khat pak om in ci hi in, man lah lua in ah bang an kiuan man lo hi zenzen sa mai ve. Ka laisai i naute maw, amau a ci uh dam in nung sung teng kual ngiungiau i cih leh tu nong dam pian ta un ah kilek ziahziah mai in. Praise the Lord. Cingkuak a bang pen nak dam lua kisa, i khuang tung khawng ah ang dinsak velval zel in ah. Khatvei tak ciangin a nawngkai a bat hangin i lungnuam zel ahi ve. Maw, hong dam uh takteh i lungnuam zel ci hi ei, i naute zong Topa thupha hi zel mate. Tuate lakah a kem zo mahmah dingin Topa'n nu le pate hong damna hong pia ngiat ta hen. Dam kei leng kikem zo lo hi ven maw. I ngah phat loh takteh naupang khawng kapkap i ngei khawng kimawlmawl le uh i heh suaksuak thei e. Tua tak ciang nu le pate hong dam mahmah kul hi mawk hi ei. Tua hi in, thupha ka na simsim a ka lungngaih kik a leh, Malaysia ka tun zawh kum 10 hong cing petmah ta a. Aw, tua sungah ka ngaihsut to leh zi khawng kinei to in, tun kum 4 le lang bang a cing hi to ta in ah. Ci-in ka ngaihsutsut leh ka laisai nidang a pulpit tungah dinpih a ka lampihpih teng USA khawng, Australia khawng tung ta a. A tamzaw in zong ta khat le nih mah nei ziahziah kei ta a, cih khawng mate. Tampi ka ngaihsut tampi hong om kei ahi ve. Malaysia kum 10 hi ziau. Aw, hi ziau ka cih theihna Topa nang hang hi ci-in lungdamna ka ko hi. Halleluiah. Malaysia i theih loh kikalin kum 10 pai-in kum tua zah hi ziau i cih theih pen nang hang hi kei, hong damsak Topa hang ahi hi. Topa in hong kep man ahi hi. Thonginn tampi om, zang ta, om ta phial mah leh tuate zang lo a, inn le nasepna kikawmin biakinn khawng tunga Topa min na phat theih pen Topa hang hi. Halleluiah. Kan nei lo tata bang gam lek zaw lai in ah, ei tun nai lo teng bang amau hampha in na tung kei mawk uh ahi ve. No lau lo maw ci leng lau lo ci. Jesu i nei i lungmuan mahmah zong hampha sa hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tu hun hong tung thak tata bang hangsan zaw lai ahi ve. Ko tun cin lai-a bang a home cell pai ding takpi lam a sau pian nak leh i pai nading lampi pen kigalet kholin tua khit tak ciang a kitai cih tak kitai ahi ve. Biakinn le hih kikal bang gamdai pian den ahih tak cianga kinawh pai mahmah ahih kei leh kitai phial ahi ve zan kim. Mi khawng a vak nawn loh tak cianga mate, pute om maw om lo hiam cih khawng in. Tun Topa in Malaysia thupha hong pian i lung zong muang semsem. Nidanga cycle kizang khawng ko bang youth kom bai kipat cila a CMF pawlpi sia tuang sia ahi khit ciang amah zong leng in ah, tua lai khangno mah ka hi in, Pa Tuang a cih a tangval lai hi in ah, a min pen Pa Tuang hi ngiat mawk ahih cianga lamdang ka sakpih khat hi in ka zak cila Pa Tuang na hi in ah, Sia Tuang CMF te sia ahi ngei khat maw. Tua ban cycle khat second hand a hoih lo pian hong zang in ah, na sia sa lua hi zen ka ve uh a. Ka laisai no cycle khawng tawh vak ngam ziahziah, zang ziahziah ka cih uh leh, tun Topan pawlpite zanga ko cycle tawh hong kilehsak ziahziah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua khempeuh pen kua hang? I Topa hang hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Nong inn ah Hau Bawite kiang bangah lem lo ci-in ah, tua leh ko zong amau kiang pai nawn lo dingin khensat in ka na khat uh leh, lamkal pana lem kik thunget ding lem ei, inn ah om ung eng cih kik uh takteh, i cycle nei thupha ahih dan pen lamkal pana kileh kik ziau thei. Amen. Tua khong senpi mahmah hi ve. Grab tawh hileh kilehkik ziau lem het lo ding inah mate, mun khat va tung phot dingin tua khit tak cianga ci hi inah i kithawi kik nading mahmah zong a baih lo in. Ka laisai lawmte lemci ahih takteh kilehkik ziau paipak ni. Hun om lai ahih takteh guah zong zu lo, Topa thupha tawh cin va pai kik ziau inah. I Pasian thupha hang inah inn vakna, thungetna khawng inah na zang ziahziah mai hi ung. Topa hong hehpihna hi ci inah lungdamna ka ko hi. Khai le guai, hih teng khempeuh kong gen pen khat veivei tak ciang i lawm i gualte tawh i ki-et tak ciangin ahi zongin, hauhna ah hi taleh, pilna ah hi taleh, khantohna ah hi taleh, ei pen a nunung a zekai bang den kei le hang kilawm i kisak hun om thei ahi ve. Ka lawm teng Malaysia ka tunpih teng ahih kei leh kat ka ngah teng, kat ka ngahpih teng, interview ka paipih teng, sisit, si hong kisitpih teng, ngate, gamtel hong kisappih teng lenggai khin ve aw. Ko mau mahmah a bangci ka hi uh hiam ci hun khawng tam mahmah thei kha ding hi. Deng inah Pa Dongte bang, amau bang pen 2013 a leng ding ahi na le, nuniang mate, 13 a a leng lian ding, a len ni ding zong a kigensa hi ve. Khawl kik, kikhawlsak kik 2013 pan tun a len zawh ding uh kum kua bang hi kei mate. Ahi hang tua sungah thupha a sim uh takteh nungin ka pai unah lungdam koh ding mah mu veve uh hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tun kha bangzah, ni bangzah, kum bangzah om ding thei lo. Zing a thai a zong hong lensan zia uh thei, kigenkhol thei lo. Ahi hang tua Malaysia a om hun sung teng pen Topan kha thupha, lei thupha, van thupha pia lai ding cih pen ka muhna hi ngiat hi. Amen. Kha Siangtho in na a sep tak ciangin na i suahtak nading, ahih kei leh i kikhel nading, ama lawnna i ngah nading ahi zonginah, second khat, minute khat, nai khat, hun tom khat zong hi ziau thei a. Ahi hang tua hun tom khat Topa lawnna le Topa ompihna i ngah theih nadingin hun tampi mah na kipia veve hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nai khat ahih kei leh second khat ah Topa lawnna, lungmuan khamuan na ngah ziau ding pen a phuh a khah i cih tampi mah na kipia veve mawk ahi ve. I telkhialh loh ding nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin thu khawng i nget takteh na ngah pah kei leh zong, aw, ka tui buah ding thungetna tawh tampi a om lai ahi ve maw i cih theih ding. Tua pen kha sungah kha pil ni cih kong hilh nuam hi. Khatvei tak ciangin Topa tungah thu ngen inah upna zong nei kei in pulak kei hanga, ahi zongin lametna nei loin i thunget bang a kha a kum bangin hong pai pian tak ciangin i ngah loh takteh kilungkian kithanem pah thei hi. Na ngah nading tomcik khat ahi ziau pen hun tampi na piak zek mah a kul ahih manin lungkia ken, na ngah hun om veve ding hi. Halleluiah. Ka lawmteng a diakinah ka et tak ciangin nunginah siatenah ZCMC meeting na nang zong kihel ta in hong cih zel uh tak ciangin ka na kihel a, tua sungah nidanginah ZCYCM a makai ang kihel khangno makai tampi sia a na suah lam ka mu hi. Topa tungah ka lungsim tawng panin a zong lamdang san lungdam zong ka ko a, a gal lamate zong ka et takteh a tuntunna uhah a pawlpi a din makai le sia khawng mah na suak tek mawk uh hi. Ka ngaihsut a, kei a dingin a zong ka ngaihsut takteh kum thum zong Malaysia om ding a kisa lo. 2013 a kat ngah kai ve kei, 2012 a tungin a kat kihawmte lakah tua zong kisam lo. Ka kat a tung le a nuai-ate ka dot tak ciang mi kisam kei, kei a ciang a kisam lo sese. Tel tuam cih dan a mate. A bang ci hi ding. Upna tawh hih pen a kimanghilh kha pak zong hi thei ahih teh ka lawmteng zong kisam, ngak nawn kei nin kei pai ding ci. Off day lai-in ah zingsang tungah va kigual in. Ka kat nambat ZM kat in ka lak leh nang a zong om mai kigual lo ci hi mawkin a ngah suak ka hi ve. Tua lai-a hong sap ding uh ngak dih hi leng tu dong phone kikhawl lo. Tu dong phone kikhawl lo, ka zuau hi lo, a takpi. Phone kikhawl ngak un ci ahih cianga ngak lawmte kisamsam, lawmten ngah ngah ta. Ei a kisam thei lo ci a tawpna va pai in ah ka kat lakin Lut thei mah ci ei, nang a pa mah ei, ci hi in a ngah kai ve. Tua zong Topa hehpihna mah hi. Amen. Praise the Lord. Tua card i ngah ding nangawn a kum a kingak in, a tua ni mahmah zingsang khuavak ma i kigual pen a ni tum khit khawng ci a kingah zo i pan lai ahi ve. Topa kiang pan na lunggulhna kitangsapna ngah nadingin lungkia kenla thuak zo takin ngak lel in. Lamdawt tawn se kenla amah hong laptoh ding ngak lel lecin Topa Pasian a hun a tun takteh hong lamto lel ding hi. Halleluiah. Ka lawm ka gual teng ka et tak ciang USA ah inn tawh, mawtaw tawh, ta nih le thum tawh leng ziahziah in nuamsa lua kei ta. Australia tua dan mah nuamsa lua kei ta. Ahi hang kei zong ka ngaihsun le hamsia kisa lo lua, nuamsa lua kei. Pawlpite nong piak uh cycle tawh ka nupa uh a kiten in ah mate, amah bang kawi thikthek zel in a nuam mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. Ko cycle tuang khawm le hong kikawi den. Siate zong na kikawi nai kei lo, na kikawi cikcek un la. Kilen ciang bek hi lo, kikawi. Hong kawi ngam phat kei uh le mai belek bang tawmcik kang pian leng sat gaihgaih se. Amau zong mawtaw tuanga nop a sak mah bangin ko zong cycle tuanga Topa min phat zo veve. Halleluiah. Amen. Nung bang kam tuam pau ka cycle tuan kawma hong suak lo mahmah in pau to suak in ah, aw, hih cycle tung pana zong Topa min phat a mate hi in, i kim i pam en kawma a kiphun seuseu thei veve na hi mawk a cin. Nute, pate, naute na kep kawm un, an na huan kawm un ah, thungen in khuk na din, na khuk din man kei le zong na kam na phunsak seuseu inla, na pasal complain, na tate complain a hansansan hi lo in. Amen. Topa tungah a kikoko na muk na kam a phun seuseu hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nute aw, zanin tho thimthum unla, na tate uh adingin thu ngen in kap un, ci-in gen mawk hi. Lai Siangtho in. Ei pawl bel, ei pawl bel tua dan mah hi hang. I ci dia, i hi mah hia? I hih kei le zong i hih ding thupi hi. Amen. Cingsen na hih zawh le bel lungdampih lua kai ve. Tun lasin khawng denga i muh takte nute pawlkhat om mate. Nungak bang nupi tengah kisimsim uh le nungak siapa in zong gen in ah, Sani ni-ah zan ni thungetna hi kha in cin. Nungak tawmzaw. A nidang takte nupi kisim nawn lo ding, nungak kisim ding ci hi ta mah kai ve. Hi na, Topan thupha ten zi nei pasal nei zong mate hong tam toto ta i cianga. Tua zong hi na, a lungdam huai hi. I nute laka kha khanlawhna tungsa ing. Amen. Group song tuni a bang tel pen nu dim zi ni dim hi lian ahi ve. Tua ciang nung lama khat pen cingkuak. A la telte bang hong pai man lo. Naute tawh buai lua. Amau la telin ko na sin ziahziah in a sak ciang amau pa man lo. E lai ahi ve. Tua le nungkal tua tengah ka kigen uh leh thunget ding tak ciangin ah ku bang kici lai hiam cih leh, Cingsen zong mai-ah telsak un kici lai ahi ve. Nungakte cih hi cingel veng om mate tua pen. Hi na. Na kiging pau la tel dingin. Worship khawng na bawl ding e. Zion zai nem khawng na ci na lam seuseu ve ni uh ci na. Halleluiah. Kilek seuseu a. Na nin uh tawh, na phiahphak uh tawh a cici lo din Topan thupha pia ta hen. Khaih leh a nunung. Kei bang ka ki-et takteh ka lawmte sangin ah Malaysia sawt vei om zaw leng kilawm kisa mai. Ahi hang Topan thupha hong piak lam ka ngaihsut kik tak ciangin tam zaw tham sa zaw ka hih manin Topa hehpihna phat zo hing. Tua mah bangin ute naute i nuntakna sungah kei sipuai hi-ah ka lawmte sangin zekai zaw ing. Pilna bang ahih leh zong ka lawmte sangin ah kei niam zaw tham ing. Kei a nunung penah om den ing. Mate. Khantohna hi leh zong khangto keng, kei bel a nunung mah hi dildial mai veng aw. mi a ban zo lo ding tawh kibangin na ci kha uh hiam? Tuni-in tha kong piak nop in bang hiam cih leh, a nunung pente zong a masa penah Topa in koih thei hi. Halleluiah. Kong gen nuam lai hi. Nang a ding Topa in a koihsa mun le thuphate midang pia lo ding hi. Tuate nang hong ngak ngige hi. Amen. Tua na ngah ding thupha pen USA na tun hang, a hun a tun nai kei leh a ngak ding mah hi veve na hih manin Malaysia Topa in hong kipeisak ziahziah lai ahi ve. Halleluiah. Johan a lian 2 a neu 9 panin 10na sung i et tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu in na lamdang a bawl masakna penpen bang a leh, Kanaan mopawi ah lenggahzu, tui lenggahzu suahna kimu mawk hi. Tua teng panin ah a Lai Siangtho 9na pan 10na kong sim ding hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a ciap ciangin, tui a sunga nasemte a theih hangin, mate, inah hih pen tangvalte, nasem tangzangte kikalah tuaten a theih hangin ci-inah a na genna hi-in, zuphungpa inah a theih lohna a gen nopna hi a, a ciap ciangin koi panin kingah ahi hiam ci-in thei lo ahih manin, zinei tangvalpa samin, midangte in lenggah zukhumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum penteng tu dongin na sit lai hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal in tu sunin biakpiakna le ama thu nungta ngai hong pai kikhawm mimal khat kim le online ah hong kial khasun mimal kim adin thupha hong hi ngiat ta hen. Zuphungpa i kammal nakpitakin tha ka ngah hi. Lenggahzu a suak, tui lenggahzu a suak a ciap tak ciangin, lenggahzu kum tampi a kibilh a ki-umte sangin limzaw mawk ahih manin zineipa kiangah pai vingveng hi. Lai Siangtho in ah zong zi pasal, zineipa, zipipa mah ci-in a gen tangtang in ah, kei bang ka zi ka cih pen angtang semsem ka hi ve. Halleluiah. Ka lawmnu khawng hi ziau kei vaw, ka zi mah hi vaw ka cih tangtang hi in ah. Bang hang hiam cih leh i pau ah zong pasal khat in, mate, numei khat la a tenpih leh tua pen bangci lawmnu kici lo ah zi kici hi. Na pasalte khawng uh ka lawmpa uh ah sahangpa khawng ci ziau ding. Ka pasal ka it luat khawng ci ding. Tua pen mi tampi a kilo thei lo ahi ve. Mi tampi a kisam thei lo ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah Sia David in ka zi a cih nak leh i kampau kician mahmah, nakzat mahmah hi ci un. Lawmnu cih ziau khawng pen dau lua. Zu bang hi leh lenggahzu a cil mahmah bang lo ding ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua en i zi pasal ci ding khawng kisuang e. I tate min khawng lo pong in ah. Mate. Ei, khaino pa. Khai ci zia pangin. U Suan, Suan o, khawng mah na ci ding e. Praise the Lord. Tu teng pen ken biakinn ah zaknop ka sak mahmah aw khat om se in ah. Tua pen Nu San Awi se. U Lem o, ci ding. Khum lo kem aw khi ven. Na pasal lawp den kem ah lo dia ciang. Ciamteh kai ve. Tua dan ding hi ei, nute naute. Amen. U Lem o hi lian maw kai ve. A solfa bang le eu sem. Daw pan a mi a saw a pai in a ceh dan. Thupi sa hing tua dan. Tua danin i kisap theih ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Papite khawngin nungakte khawng ciam ni a hoih tak uh ci ei, no pawl a laisai khawng cihcih ding hi lo, na zi pen hoih tak ci ei cia phatphat ding hi mawk na hi ve. Ei papi pawl pawlkhat khat vei cia nungakte kingei khawngah omin nuinui in phatphat pongin i zite tak cia kiphat lo thei ahi ve. Topa nong khel ngiat ta hen. Siapa in a ka khuapihte uh ci gen zelin papila pawl pen kikho thei lo, vak hat mahmah ci zel ahi ve. Ahi mah hin papila pawl mate kitulmawh mahmah, nungak bang om kei le nuamsa lo hi pang mawk iau in a, zite om le la suak ta lo ci dan. Tate bang om le vaisah lua ci dan. Nupate ka thu kong lut kik mah in a, i nupa man khawng post zel ding e. I tate i neih leh zong tate man khawng post zel ding e. Halleluiah. Zi ka neih khit a kipan ka zi tawh ka man mah post tangtang ka hi ve. Mate, a dang vai tuam khat post ta ding khawng bang ding khawng ahih kei nak leh profile cih khawng, cover cih khawng i Facebook ah i et tak ciang tua suak lian ahih tak cianga tuate khawng laih thimthum se lo ding. Na zi na pasal tawh deihtak na tate tawh kiza ding hoih pen ei na cih mah suaksak ding. Mite nong muh tak ciang hih pen nupi papi ei cih zong kithei lel ding. Tuhun takte Topa in i nek i dawn hong limsak, i silh i ten hong hoihsak, i cisang hoihsak ahih tak ciang online khawngah nupi kisa lo, papi kisa lo. I kiho tak ciang ei zong kinungaksak, kitangvalsak, papite bang lawp ke ci khawng om kha mai thei ding ahi ve. Tua ahih tak cianga na zi na pasal man mah post tangtang ding. Online khawng i zat tak cianga zong siam ding hi hang. Halleluiah. Ze-etna i cih pen pawlkhat en kong kihonhon in kikhak lo thei ahi ve. Maw, tuate khawng zong in ei le ei i kidalna mah hi-in ah ei a ding ahih cianga tuate in ah hong zawh loh nadinga kong a khakkhak hi ve. Tua pen nakpi taka thupi hi cih zong gen nuam ing. Tua hi-in ah, hih tengah zi nei tangvalpa kiangah a zu, hih a lenggah zu limsa lua mahmah ahih manin ah zuphungpa, zuhawmpa, thusaipa in ah zi neipa kiangah hong pai vingveng zezen in, manlah inteh zong ci lo in ah, mate, zi nei tangval zipipa kiangah bang hong ci zen mawk hiam cih, mite in ah a limteng hawm masa. Bang hang a limteng kihawm masa leh a kham khit uh ciang a lim le lim thei nawn lo ahih cianga kham khit ciang a lim lo teng kihawm ahi ve. Maw, zu pen a limte khawng kipia masa ahi ve. Amah zu khawng i kham khit tak ciang a meh lim maw lim lo ci kithei nawn lo kine ahih cianga sa kawng kici pahpah thei mate pasuan. Tua pasuan ka cih pen Pu Dua pen ka zawlpa hi e. Thu i kikup loh sawt pian ta hi mate. Tua hi-in ah nang bang dingin ah a lim penteng a nunungah hawm, sit lai zen ci hi mawk ahi ve. Mi in a lim penpenteng hawm masa ci. A nununga pen mihingte bilhtawm le umtawm, lenggah zu a umtawm uh hi lo a, Topa Jesu in a vangliatna tawh tuisik panin lenggah zu a piansak Pasian khutma hi mawk ahih manin lim pen mawk hi. Na nuntakna zong mi sangin a zekai zaw den, thupha a sang lo bang den ke, mi nungah a om den na bat ke nuntakna pen Topan a lim pen suaksak thei hi. A thupi penpen in Topa khut sung na tun ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Na tate a dingin ah, i tate hong gol khin ta, nungak tangval ding hong i pian ta, pawlkhat nute pate lunghimawh mahmah hi hang. Thang pia nuam ing. Pasian in pilna hong piaksak peuh nak leh Australia, USA na tun, a tun uh tak ciangin lai zo lo lel ding uh hi cih thang pia nuam ing. Bang hiam cih leh hih tengah KFC ah a kiveivei pawlkhat, mate, ahih kei leh sabuai thu khawng le company khawng a kivei pawlkhat mah USA a tun uh takteh sang mah na kah uh in, college a zom nuamten zom thei uh in, ka et et tak ciangin lai a lunggulh uh ahih nak a, Topan lai tawh kivak ding ahih nak leh mi nuai-ah a om tuan kei uh hi. Mikang mivomte nuai-ah zong om tuan lo uh hi. Topa in ah a laptoh hun a cin nak leh kuaman khaktan zo lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin na lunghimawhna khempeuh Topa maipha zonna nei inla, amah muanna tawh ngaksiam in. Amen. Zomite in kihau nuam lo leh lamdot tot ding kisawm pahpah hi. Mun khat peuh tung nuam lo leh hang lamdot tot ding, phiatlan phiatlan nuam kisa in, khamtung bang i ciah tak ciangin ah, kei bang khamah hawh thei zelin, a lampi to suk nginge khin. Hi napi in lamdawt mah kici veve in ah, mate, a kenna tuaksuk tautau, a deng cia kah to tautau ke in ah, kigim mahmah in ah, hih tawh kitung baih zaw cia ci, nuam a sa zaw hamtangte i hi ve. Ahi zong Topa in ah lamdawt na tot a na hauh ding hong deih lo a, thuman takin na hauh a na kip ding hong deih hi. Lamdawt tawnin na khantoh ding Topa in hong deih lo a, thuman takin khangcingin na kip ding Topa in deih hi. Halleluiah! Halleluiah! Khut bengin Topa pahtawi ziahziah in. A nunung pen na nuntakna, a nunung a bang den ke, kei ka lawmte mahmah pha zo keng, hauhna, pilna, siamna ah na ci kha hiam? Ute naute, Pasian in ah ni khat Samuel hopih hi. Siampi Samuel hopih hi. Tua hun lai-in Pasian in a mite a hopih tak ciangin a bil uh pan a aw a zak tektek hun uh hi. Topa in hong paipih hun dan kibang lo ahih manin, amau hun lai-in Pasian mahmah in a bil tektekin a aw ngiat tawh a hopih uh hun hi a, Pasian in bang sawl hiam cih leh, a mi Israel-te kumpi dingin Saul ka nolhna na thei khin zo hi. Bang hangin amah hangin dahin om ding na hi hiam? Topa in Samuel hopih hi. Na sathau bing la inla, sathau guang inla, Bethlehem ah pai in ci a sawl hi. Bang dinga sawl hiam cih leh, Saul Topa in nolh khin ta ahih manin, Jesse tapate lak panin Israel mite kumpi ka nasem ding ka kipsak ding hi ci-in ah Topa in a nasem siampipa Samuel na hopih hi. Samuel in hih thu Saul in hong thei mawk leh kei hong thatlum ding hi. Mate, siampite sathau nilhna lo a kikipsak thei lo hi mawk ahih tak cianga, tua sathau nilhna nei leh lah a mi kilaih ding cih thu hi mawk ahi ve. Saul kumpipa in hih thu thei leh kei hong thatlum ding hi. Topa in bawngla khat la inla biakpiakna pia ding hi ci-in pai in ci-a sawl veve hi. Biakpiakna pia ding ci-in Topa in a gensak tak ciangin Samuel in tua bangin thu gen a, bawngla khat la in Bethlehem ah va pai-in, Ramah panin ah Bethlehem ah va zuan a, Jesse tua khua a tun tak ciang tua lai-in ah kamsangte ahih kei leh siampite khua khawngah mawk pai lo hi zen ahi ve. A pai uh leh lungdamna thu hoih om ding maw, dahna thu siam ding maw, thu nih. A upate, khuasung upate bang a ling ke. Lau a, Lai Siangtho in ling hi ci hi mawk ngiat mawk ahi ve. Siampipa pai ciang bang thu hi mawk ding, i khua bang siatna hong tung ding, thupha hong tung ding maw, thusia hong tung ding maw, kithei nai lo. Ling kawmsa in siampi Samuel kiangah hong pai uh a, Samuel kiangah bang ci, thu hoih ahi hiam nong paina? Hi zezen ahi ve. Thu hoih ahi hi. Biakpiakna, meihal biakpiakna pia ding, biakpiakna pia ding, no teng zong hong pai unla thu ngen ni ci ngiat. Halleluiah. Ute naute, Lai Siangtho i et tak ciangin nidangin a zong gen zel ing. Pasalte thungetna, biakpiakna piak pen kimu hamtang den hi. Thuciam Thak mahmah ah zong pasal khempeuh in kiniamkhiatin khut lamin Topa mai-ah kiniamkhiatin thu ngen ding ci mawk hi. Thunget ding pen na zite tavuan sa peuhmah kei in. Topa maipha zon le khut lam a diangah Pasian min phat ding khawng pen na zite tavuan bangin ngaihsun kei in. Nang mahmah i tavuan lian penpen ahih lam phawk ta in. Halleluiah. Halleluiah. Siampi Samuel in ah khuasung upate kiangah hong pai un, biakpiakna pia ding hi hang ci hi. Tua panin Jesse samin, na tapate hong sam in, Pasian in sathau nilh ding cih thu teng hong gen tak ciangin Jesse in a tapa sagih hong gual hi. A tapa sagih teng hong gual hi. A tapa sagih teng hong gual tak ciangin Samuel in en a, a u penpa a et tak ciangin a tha cingin a mel in pia in muanhuai sa ahih manin, ei, hih pa hi ding hi, Topa i cih pen hih hi ding hi, ci-a sathau nilh sawm hi. Aman kilawmsa mahmah in, a pa mahmah in zong a gualh masak a mai penah a koih a ta upa pen hi a, ahi zong sathau a nilh sawm takteh Pasian in tua pa hi lo hi. Amen. Tua pen hi lo hi. Khatvei tak ciangin mihing lam panin pong i sak ceucau, amah a hau dia kilawm ngiat i cih khawng om thei mawkmawk kha hi. A mel mahmah in pe ve aw, ci kha ngei maw. Amah pil mel ngiat ve aw. Amah khanto mel ngiat ve aw. A nihna pa Jesse in a u pen pai kei leh ci-in a nihna pa koih leuleu. Sathau nilh sawm, Topan hih pen hi lo hi, ci leuleu. A thumna pa koih leuleu. Sathau nilh sawm hi lo hi. Pasian in bang gen hiam? Mihingte in puatham kizepna en hi. Mihingte in a tunsanna en hi. Pasian in tua bangin mu lo a, Pasian in a lungsim en hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Pasian in na lungtang en ahi maw? Na lunggulhna, na dangtakna Topa in hong mu lua ahi maw? Samuel, siampi Samuel nangawn in a u teng thum kilawmsa mahmah hi. Sathau nilh sawm hi. Topa, i cih pen hih pen mah hi inteh, ci hi. Ahi zong Topa in, Pasian in mihingte muh bangin mu lo a, lungsim a en hi ci-in ah, tua mun panin Samuel tungah thuhilhna, thugenna na nei lai mawk hi. Thum teng man ta. Jesse in tapa bangzah nei a leh? Giat nei. Ahi hang Jesse i, David pa Jesse i gender sungah David a kihel kha hia? Kihel kha lo. Kihel kha lo hi. Kihel kha lo hi. Ute naute, thupha khawng i san ding takteh a thupha ngah ding dana a kigual teng lakah ei khawng kihel kei leng khat veve kilawm hi. Kha second. Topa hun hong tung lel ding hi. Amen. En a kigual deudau i muh theih teng i et tak cia, en huai tak ei mate cin, ei pen lei tawdak khatah, a kawdak khatah a om cip, hong kisimmawh bang san thanem inah, na zong sem nuam lo inah, mate, an zong ne nuam lo inah. Tua dan ding hi lo hi. Halleluiah. Pasian in bang en? Lungtang lungsim en hi. Tua ahih manin a tapa teng a ban a banin Jesse inah siampi Samuel mai-ah hong gual hi. Sagihna ciang man ta. Sathau nilh ding om lo maw? Pasian in hi kei ci den kei. Samuel zong buai ta. Topa in lah a bil tektek a sathau nilh ding Jesse inah pai in a ci. A kua a nilh ding hi ta? Jesse na tapa teng e, hih teng bek maw? A vek a Pasian in nolh mawk. Hih hi lo, hih hi lo, sagih dong bei. Aw, khat om lai. Halleluiah. Gamtawngah amah bel tuucing hi ven. Tuucing hi ven. Israel mite nasepna ah a neu penpen tuucing nasep hi. Tuucing hi ven. Tua hun lai-ah galkapte khawng pen thatang ngiat tawh zong a kuan uh ahi. Tua hi ciah gam khat peuh pen galkap i cih pen gam lala hi mawk hi inah, gal hung hi in, a kipakta le a kizahtak mahmah galkap hi mawk ahi ve. A u teng bang gal sima kuan zel. Ahi hang a pa nangawn in phawk pak lo, a u teng a bei tak cianga phawk nai lo lai. Samuel in a dot tak cianga a phawk pan hi zen hi. Maw, Samuel in a dot takteh, aw, gam sungah khat a om lai ve leh, David hi. Amah tuucing nasem hi ve aw, muang tak lo cihna hi David. Tuucing nasem hi ve aw. Samuel kiangah Topa in David cian lai a cih tak ciangin ama tungah sathau nilh ding hi mawk ahih manin Samuel in, va sam meng un, amah hong tun matengin biakpiakna kipia thei lo ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Nang na tun matenga maw, nang mun ding kuamah luah thei tuan lo ding. Praise the Lord. Lungkia ken. Na lawmte ne takte Kawlgam khawng inn le lo khawng nei kei ta, inn khawng, inn lamah te bel hau mawk ahi ve. Mau teng 500 khawng gen ziauziau mate. Teng 500, teng 300 khawng cihna na hih ziauziau sel ahi ve. Ei bel haksa sa lua, teng 1 khak ding nangawn zong ka laisai ci kei inah. Teng 2, teng 3 khak ding haksa sa kei. Topa in nang hun hong tungsak lel ding hi. Halleluiah. Gam thumna tung hak tak ngei ci ken aw. Ci kha ken aw. Topa inah nang a ding a koih pen tawh kipelh tuan lo ding hi teh. Halleluiah. Hihte tampi hong sinsak lai ken. Naupangte ka et tak ciangin Malaysia naupang nungakno tangvalnote a kampau le a gamtat ziau ka et tak ciang nu le pa telsiam mahmah uh hi. Tampite lak panin i gamate sangin a zong telsiam zaw hi ci ka muhna hi. Maw, i gamah kum 10 bang ka om nawn loh hangin nidangin gospel team hi inah naupang teng mah pawlkhat kaikhawmin paipih thei hing. Khua sungah ka paipih om in khuapuah ka paipih a sen a sena koih hing. Ka inn uah mi kitun tuah den hi. Tua pen nop ka sak mahmah nam hi sit cia se. Ka inn uah mi kiton tuah thu kigen. An am le an nuan ding kibawl. An tang hong tawi uh kan puak kibawl. Mucu te-ah piakkhiatna kinei. Tun zong Topan thupha hong pian zia pana ka kituah uh leh khangnote hong giak zel ta hi ve. Halleluiah. Nungak bang an nuan ding, an ding om pak lo cia khauhsuai kito in aktui pum 10 muan suk in ah. Amen. Nu Niang San in ah, nungak Niang San i kei, Nu Vung San in ah, mehkha hon khat hong kholh neng in ah, a ciang a, tua teng huan in ah, phalkham ziau in zasan zong gawi man lo i lai ahi ve. A puma kipet in tua dan khawng, inn khawng ah an kinei a am bang bai takte kei nuamsa mahmah ka hi ve. Halleluiah. Tua hi in, inn lamah zong tua dan mi a om den. Naupangte dinmun, hih tengah a dinmun a kampau ziau, USA te dinmun a omzia dan khat uh a nu a pa tung pan gennate ka et tak ciang, Malaysia ah a khangkhia naupangte in a nu a pate zahtak in, thu mang in, en thu mang i sak lo hang a maw, a dangte tawh tehna zawkna dia thu mang zaw tham leh nu le pa haksatna nak tel mahmah uh ahi ve. Inn tungah puan kiteng ziahziah. Nute pate na om loh tak ciang naupangte kituh ziahziah. Ka nu a ding, ka pa a ding, kei a ding, khummung nangawn in teng hi zen ahi ve. A khedap ding la hi ve. A tua bek deih in tua bek bulh hi lai zen ahi ve. Hih Malaysia ah nu le pate naupangte in telsiam mahmah mawk uh ahi ve. Tua lungsim pa in khangkhia in gam thumna na zuat tak ciang innkuan nuam mite en mahmah suak lel ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin na tun hak pen bekbek ngaihsun kenla, Topan thupha hong piak pen hong ngaihsun lecin na lungkiat nading om peuhmah lo hi. Amen. Tua hi. David zom keng ni. Gam sung tawngah a pa nangawn in Samuel in a dot tak ciangin a phawk pat, amah tuucing hi ven a cih lel a nautum pen pa David gam sungah kuamah tawh zong hi lo, amah kia a pa tuute cinga a om pa. Ahi zongin tuucinna gam tawng ahi ta phial mah leh David pen Pasian tawh kikhawl mawk hi. Halleluiah. Pasian tawh kikhawl, Pasian min na phatin, Topa na aku denin Topa tawh kihoho ahih manin Topa theih David na hi mawk ahi ve. Malaysia na om hangin Topa tawh kikhawlkhawl peuh lecin na innkuanpihte agenda zong om kha kei ni teh. Uliante agenda zong om kha kei ni teh. A hiang Topa geelna sung agenda na om naknak leh nang lo a biakpiakna kipiak thei lo hun a ci hun hong om ding hi ve aw. Halleluiah. Nang lo a vai a kiom thei lo hun khawng tung ding hi. Ci mawk hi ven. Amah hong tun mateng biakpiakna kipia thei lo ding, kipan thei lo ding. David kisam ding ve. Hong tung, biakpiakna kipia. A mel hoih in, a mit hoih in, cici cia sia Lai Siangtho in ah David cidam mel in, a mit hoih in, a mel hoih in, Topa in amah hi ci ahih manin sathau bing Haran panin Samuel laupipi in a paikhiatna kuamah in a phawk kha, a pa nangawn in zong phawk kha pak kei ve aw. A kidot tak cianga a phawk kik pan hi ve. Ahi zong tua pa tungah sathau kinilh mawk a, a Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tua sathau nilhna David tungah sathau a kisun khit tak ciangin, sathau nilhna a om khit tak ciangin Topa Kha in khauhtakin David luahin makaih hi ci ngiat hi. Halleluiah. Praise the Lord. Sathau kinilh in, Kha Siangtho in luahin, khauhtakin tonpih in ompih a, ahi zong David kumpi suak pah lo hi. Topan sathau nang thupha ngah dingin hong nilh ding a, a pil dingin hong nilh ding a, a nuamsa a hau dingin hong nilh kha ding a, mate, amah hong laptoh nading koihsa in ah ama geelna om hi. Sathau zong kinilh khin, perfect zong kamsanna zong om khin. Ahi hang tu laitak na dinmun pen Malaysia kivei kei, innsap tawh buai kei. Halleluiah. Ahi hang Topa agenda sungah om na hih manin tua Kha Siangtho in nang hong makaih ding a hong nusia lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin David pen Kha Siangtho in khauhtakin luahin, ahi zongin Kumpi tua khit takteh kumpipa Saul khanin a luah tak ciang tumging tumin khaninte taikhia in teipi tawh kideng zelin, halleluiah, galdo zelin, kumpipa inn sung panin teipi tawh kidengin a galzawhpihpa, a galdopihpa nangawnin thah dingin zongin galkap a honpipi tawh kidelhin lau-in tai-a thukkik sawm loin nuntakna le itna thuhoih tawh thukkik zaw a, halleluiah. A tawpna ah galtai tai sathau kinilh khin, galtai galsim pemta a mi kiang khawngah, Khristian mite kiang khawngah a kepemta a na omin a hai khawng kinei in a cilpuan khawng zong pulsak kei, lamet beina dinmun tampi tuak a, ahi zongin sathau a kinilh David a hun a tun tak ciangin Topa in a koih nading, a tunsak nading sathau a nilhna thu tektek mah ah kumpi in koih mawk hi. Halleluiah. Sathau kinilh khin, perfect om khin, kamsanna om khin, upna zong nang nei lua, pulak lua zong sem tua dingah kiging kei. Ahi hang nang kiveivei lai, kiveivei lai. Topa in na thupha lian lua ding ahih manin tua khempeuh na puak zawh, na lelh loh nadingin, na nan zawh nadingin, na dinkippih nadingin thu hong sinsinsak hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thanem peuhmah ken, lungneu ken. A nung pena pa a mai-ah kitunpih a sathau kinilh hi. Biakpiakna kipia thei a, tua khit tak ciang siampi Samuel zong Haran na ciah kik hi. Amah lunna kisem thei lo hi. Topa in tua hun hong tungsak teitei ding hi. Amen. Nemno, Topa in nang hong koih nading mun midang pia lo ding hi. Halleluiah. Nang kok Topa in nang koih nading mun thupha hong piak ding midang pia lo ding hi. Praise the Lord. I Topa in minthanna ngah ta hen. Thuciam Thakah i et tak ciangin nungzuite lakah kua le a nunung penpen, Topa Jesu tawh zong a kikhawl kha lo kua le Paul. A dang teng bel Topa Jesu tawh an ne tui dawm, ihmu khawm, lum khawm, tho khawm, na lamdangte Topa bawlnate mu, Topa awte za kikhawl hi. Cina tampi damsak hi. Tua munah Paul kihel maw, kihel lo? Kihel lo. Paul thu kimu nai lo. Topa Jesu leitung mi khempeuh a dingin sihna hong thuak hi. Paul om kha hia? Kigen kha bek lo. Om kha nai lo. Paul thu peuhmah om nai lo. Topa Jesu thokik a, ni 40 sung leitungah nungta in ama thu um mi le nungzuite tawh kikhawl lai hi. Paul a om hiam? Om lo. Kigen nai lo. Vangliatna tawh ni 40 khit ciang Topa Jesu vantungah kila to a lengto hi. Paul a om nai hiam? Om nai lo. Pentecost pawi ah thakhatin Kha Siangtho in na nak sep lua mahmah ahih manin mi 3000 bang kikhel a, Paul a om nai hiam? Om nai lo. Sawltak a lian 7 i sim tak ciangin a tawpna lamah kimu thei pan hi. Stephen a kithahlup ding tak ciangin, a kidenlup ding tak ciangin Paul a min kilaih nai lo ahih manin, kikhel nai lo ahih manin Saul, tangval Saul zong na om a, aman hih Stephen sihna a vai a thute zong thukimpih hi ci-in Lai Siangtho in record ngiat hi. Stephen suang tawh kideng lumin mite in ah suang tawh deng lumin a om laitakin amah puankempa hi. Ute naute, thang pia nuam ing. Thuciam Thakah Lai Siangtho Pasian thubu tam hong gelh pen kua leh Paul hi mawk ahi ve. Galati AD 49, 55 cih bangin na gelh in ah a tuate gensuk nawn ken ni in ah, Thessalonika masa, Thessalonika nihna, Corinthian masa, Corinthian nihna, Rome, Efesa, Philippi, Kolose, Filemon, Titus, Timote masa, Timote nihna i cihte Pasian in ah Paul tung pan a thu luangsak mawk ahi ve. Pasian in hong koihna munah dingkip lel inla. Halleluiah. Lungkia kei peuh lecin maw, a nunung pen sawltak teng le ama kuidai ngiat a bang ci a leh, Efesa lian 3 a neu 8 pan 9-na ah, Pasian mi khempeuh lakah kei a neu pen hi napi in, a neu pen hing, a kikhel hak pen hing, kei maw sawltakte lak pan neu pen ci, hong kiniamkhiat suksuk in, kei maw Pasian mite lakah a neu pen cih ciang hi lai. Ahi hang tua a neu pen a kici pa mah Khrist hangin a kigen zo lo thumanpha ahi lungdamna thu Gentile mite lakah a gen ding le Pasian in a gel sim thute a kisepkhiatna thu mi khempeuh a musak dingin Pasian in kei tungah hih hamphatna hong pia hi ci. Halleluiah. Praise the Lord. Bangzahta in Zekai in, bangzahta in ah mi nungah om ta phial mah lecin, Topa in citak inla, Topa hong koihna lungkim inla, Topa hong koihna dingkip peuh lecin, Topa in a hun a tun tak ciangin a nunung pen a mai pen ah hong suaksak lel ding hi. Halleluiah. Thanem ken. En mi i et takteh amah a kipiak zawh kum tua zah hi ta a, thalakna nei loin i thanem. Kei peuhmah nungmah hi pan ing a, thanem peuhmah ken. Aw Sia David maw, thupha san mah a neu tunga kipan cih tawh thanem ken la, tha la in. Halleluiah. Aman a neu tunga kipan a Pasian thu na om in ah, gupna thu na gengen in ah, ei peuhmah bel tua kipan pan ni ci kei in. Satan in thu hoih kim lai thusia tawh hong khem kha ding hi. I kha pilsak ding hi hang. Halleluiah. Tua dan ka gen tak ciang kiphasak ding cihna hi lo a, Topa in kei zong amah hong koihna munah hong nak zat thei lua. Halleluiah. Ka thungetna e, ka piakkhiatna e, ka nasepna, ka business te e, Australia ka tun nai lo hang, leitungah mi minthang ulian, mihau i cihte khawng a neu tunga kipan a hau pawlkhat om mah. Ahi zongah amau le amau a, amau khangah Elon Musk bang mate, a pate zong bel amah a hau mah ahi ve. Mihau inn sung mah pana a khang hi mah. A zong a neihsa hi zah tang khanna pen nung deuh hi lel tak ahi ve. Maw, a neihsa khempeuh zong a bei dektak ngei, lam gei a tung dektak ahi ve. Ang tun kuamah i dem zawh pak lo ding a khangto zia. Tua zah ciang a hau ding zong kisa bek inteh. Ai a hau dinga kikoih ciangah a hun a tun takteh, zan khat thu khawngah a stock uh khangkhang lel in ah, a sum a neihsa na taitai na taitai in, a tawpna Bill Gates te nangawn in ah a phak zawh pak lo dingah a hau hi lel tak uh ahi ve. Topa nak sep theih lua ahi. Topa nak hih theih lua ahi. Lungkia ken aw, na khasum tungah kinga kenla, Pasian kammal tungah kinga in. Na omna tungah kinga kenla, na uppa tungah kinga in. Na theihna tungah kinga kenla, Topa hih theihna tungah kinga in. Halleluiah. Halleluiah. A neu penpen Paul in, a neu penpen mi siangthote lak panin keimah a neu penpen pa, hih thu nungta a gen dingin Topa in kei tungah hih hamphatna hong pia hi ci mawk a, Thuciam Thak sungah Lai Siangtho bu 13 bang hong gelhkhia, hong suak mawk a, nungzui khempeuh lakah tampi a gelhkhia, Topa kammal thu um mite lakah a limkhak khak pen, i limsim khak pen hong suak mawk hi. A neu pente a sang penna munah tung thei a, a niam pente a sang penna munah Topan lamto thei a, kuamah i phawk loh nin dum sung khat a nangawn amah om loin biakpiakna kipiak theih loh hun hong tung lel ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Wo shara pa pa pa. I Topa hoih lua hi. A neu pen le a hat lo pen a kici eite nangawnin i Topa in hong phawk citciat hi ve aw. Halleluiah. Hong mangngilh kei. Leitungah mihing billion 7 val om in ah, tua teng lakah Topa kei in hong phawk sese cin lungdam ko thei ta ing. Topa in nang phawk hi. Nang le na innkuan hong mangngilh lo hi. Hong nusia lo hi. Neu kisa penin mite munah ithuai na kisak kei hang, Topa in ithuai hong sa veve a, gam sung tawngah David bangin a pa nangawn i phawk khak loin i om kha phial zong, i innkuanpihte, i siate, i lawm i gualte phawk khak loin i om kha phial zongin i Topa in hong phawk kha hi. Thanem kenla tha hong san in. Topa maipha zong inla, Topa khephung mah naihnaih in. Gam sungah na om hangin, Malaysia na om hangin, Topa khephung tungtung peuh lecin Topa ciaptehna, mite agenda hi lo, Topa agenda om lel ding hi teh. Halleluiah. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawk khak se hi. Mah lamdang pen sa. Khat vei lai. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen, a lian pen zong hi ve aw. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawk khak se hi. Mah lamdang pen sa. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphua panin hong dong to, a sanna lamah hong khangto Jesu, na min hong pahtawi. Ka lawm ka gualten ta nih le thum bang nei ta a, ken tu dong ta nei thei lo. Khasia ken, Topa mawhsak ken, Topa maipha zong inla a khephung zuan in. Pasian in Abraham tungah a kamciam a kipsak ding, Ishmael lah hi lo ci a, ahi zongin mihing hih theihna tawh a kiciangtansa Sarah in kei ka numei ngeina teng bei ta a ci-in leitung lam pan a it thei nawn lo. Ahi zongin Topa in a gelsa, a kamciamsa ahih manin a hun tak ciangin Sarah in nau pai a, a hun tak ciangin Sarah in nau hai a, a hun tak ciangin Sarah in kha kua sung bang a gilsuah nau pai veve in Isaac piang veve hi. A cing na nuntakna Topa in minam lianin bawl lo ding kisa a, a piang nai lo hi. Na upna khiam kei in, na upna taisuah kei in, na upna khahsuah kei in. Topa in nang tungah sehnel gei gun gei a, sehnel zah a pha ding suan le khak kong pia ding cih kamciam nangawn Abraham kum 100 a phak tak ciangin piang pan zen mawk hi. Lungkia kei in, Topa in sem thei hi. Halleluiah. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawk khak se hi. Mah lamdang pen sa. Khat vei lai, kumpite Kumpi, kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le Ute naute, a hoih pen na business cing sacip in, sicip sa in, ahih kei leh na innkuan sungah pilna lamah, khantohna lamah, na maban na vai ding na gel tak ciangin a sicip bangin a nunung penah om na kisa hiam? Topa'n a mai penah puak ding hi. Na omna panin kal khat hong suan inla, a mai-ah ki-ap in Topa khephung naih khawm in. Topa mai khut lam in a thu ngen khawm ding hi hang. Na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia